פיין. אונז האלט מיר דא פרק ז' אין שופטים פסוק ט'. ווי האלט מען אין די מעשה? אז מ'האט אנגעהויבן מיט א army פון thirty two thousand, און אונז זעמיר געבליבן נאר מיט וויפיל? מיט 300. ויהי בלילה ההוא, עס איז יענע נאכט. וועלכע נאכט? יענע נאכט. אונז האבן שוין גערעדט א גרויסע יסוד, דא איז עס אביסעלע שווערער צו טון אין די פסוקים, אבער ס'קען זיין מ'גייט עס טון anyway. אמת איז איך האב געמיינט רשי זאגט עס, יעצט זעה איך רשי זאגט עס נישט, אבער ער מיינט עס צו זאגן. okay, מ'וועט באלד אנקומען און מיר זעהן וואס רשי מיינט צו זאגן. פיין, ווי האלט מען דא? ויהי בלילה ההוא ויאמר אליו השם, איז געווען יענע נאכט, וועלכע נאכט? מען האנדלט דאך דא שוין אינמיטן די מעשה, מען האט שוין אוועקגעשיקט צוויי, מען האט שוין יא, מען האט שוין אוועקגעשיקט יא, די גאנצע עולם, און יעצט ויהי בלילה ההוא ויאמר אליו השם, קום, רד במחנה, גיי אראפ, יא ווייל גדעון און זיינע 300 מענטשן זענען געווען לכאורה אויף א העכערע פלאץ ווי זיי האבן געקענט דארט זען די מחנה מדיין, כי נתתיו בידך, גיי, גיי אראפ. בעצם די אייבערשטער געבט אים די opportunity, רד במחנה, משמע גיי, let's go, go for it, go for the kill. ואם ירא אתה לרדת, ניין, okay, נו, ואם ירא אתה לרדת, אויב האסטו מורא, וואס איז option number one? Charge. וואס איז option number two? Option number two איז again, די אייבערשטער רעדט דא צו די נאטור פון גדעון, ווייל גדעון איז reluctant, גדעון איז reluctant, אזוי ווי מ'האט שוין געזען נעכטן, ער בעט איין אות, ער בעט נאך אות, ער האט שוין לכתחילה געבעטן א אות. איז די אייבערשטער זאגט אזוי, אם ירא אתה לרדת, רד אתה ופורה נערך, דו מיט דיין בחור פורה, יא, גיי אראפ מיט אים, אל המחנה, גיי אראפ צו די מחנה, ושמעת מה ידברו. הער וואס זיי רעדן דארט, ואחר תחזקנה ידך, און נאכדעם עסטו האבן courage, עסטו האבן כח, וירדת במחנה, און דו עסט גיין, און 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 דו עסט גיין לוחם זיין. במחנה מיינט charge ן, אל המחנה מיינט לעבן וכדו'. קען זיין, okay, יא, יא. וירד הוא ופורה נערו אל קצה החמישים אשר במחנה. און אים און פורה, so זעהסט דאך דא אז אז ער איז געווען בגדר אם ירא אתה לרדת, איז ער געגאנגען מיט דעם פורה בחור, ער איז געגאנגען אל קצה החמישים אשר במחנה. So מ'רעדט פון א ריזיגע מחנה, און ס'איז געווען די I guess די area ווי ס'איז געווען די מענטשן וואס זיי units פון וואס זיי זענען מער אזוי ווי א legitimate army, again מ'דארף געדענקן דא אז די מדינים און די עמלקים ביידע פון זיי זענען raiders, raiders מיינט זיי זענען נישט קיין army, יא זיי זענען א group פון באנדיטן, יעצט ס'דא צען באנדיטן, ס'דא טויזנט, ס'דא הונדערט, ס'דא א מיליאן, זיי זענען א ריזיגע עולם אבער זיי זענען בעצם נישט קיין army אזוי ווי יא אזוי ווי זיי זענען נישט קיין organized army, אבער ס'איז געווען אפילו זיי האבן געהאט געוויסע אזעלכע battalions וואס איז געווען חמישים, יא, וועגן דעם זיי זענען געווען די קצה החמישים, so זיי זענען אראפגעגאנגען דארט צו די קצה החמישים. און די פסוק לייגט דאך דא אראפ די situation, ומדין ועמלק וכל בני קדם נופלים בעמק, זיי זענען אראפגעווארפן דא אין די עמק כארבה לרוב, ולגמליהם אין מספר כחול אשר על שפת הים לרוב. יא פשט איז אז דא איז דא מענטשן אזוי ווי ארבה, זיי מיט זייער גמלים, ס'איז דא אן א שיעור עמלקים און מדינים וואס זענען דא אין די אין די עמק, דורכאויס די גאנצע עמק, און אזוי גייענדיג אינמיטן under the cover of night גייען גדעון און פורה גייען צוזאמען הערן וואס זיי האבן צו זאגן. ויבא גדעון, והנה האיש מספר לרעהו חלום. ער הערט ווי א מענטש פארציילט פאר א צווייטן א חלום וואס ער האט געהאט. ויאמר, ס'איז דאך אינמיטן נאכט, אינמיטן נאכט, יענער שטייט אויף אינמיטן די נאכט, און ער דרייט זיך איבער פון איין זייט צום צווייטן, און ער זאגט פאר זיין חבר, הנה החלום אשר חלמתי. הנה חלום חלמתי. וואס איז די חלום? די חלום איז געווען אזוי. צליל לחם שעורים מתהפך במחנה מדיין. ס'איז דא א בילקעלע, צליל קען מיינען noise. ס'איז דא א noise, ס'איז דא א לחם שעורים. לחם שעורים איז א קליינע ברויט פון barley, יא, barley ברויט. איז ס'איז דא א קליינע ברויט, א קליינע בילקעלע אזוי, פון שעורים. וואס דרייט זיך, ס'איז מספח, ער דרייט זיך ארום, ער כאילו, אזוי ווי, שטעל דיך פאר אזא פיתה אזוי, און ער פאלט אזוי, יא ס'איז דא א ברייטע זייט און אזא זייט, און ער פאלט און ער דרייט זיך און ער דרייט זיך און ער דרייט זיך. ראלט זיך. ער ראלט זיך. און ער גייט אדורך די מחנה, דא איז דא א ריזיגע מחנה, ער גייט אדורך די מחנה, ער קומט אן ביז ביז צו אונזער tent. קומט אן צו די tent, ויבא עד האוהל ויכהו ויפול. so, עס האט אריין געזעצט אין די אוהל, עס האט אריין געבאמבט די אוהל, און די אוהל איז אראפגעפאלן. ויהפכהו למעלה ונפל האוהל. עס האט געגעבן לכאורה נאך א זעץ, און עס האט איבערגעדרייט די אוהל, און די גאנצע זאך איז צעפאלן. so ערשט איז עס אראפגעפאלן, נאכדעם האט זיך עס איבערגעדרייט, עס איז געווארן אויס די אוהל. דאס איז די חלום וואס איך האב געהאט. יא, so ער ליגט אין בעט, פארציילט פאר זיין חבר, יא גדעון שטייט דא אינדרויסן, ער הערט ווי ער פארציילט פאר זיין חבר, איך האב געהאט א חלום. וואס איז די חלום? א צליל לחם שעורים, צליל קען מיינען אדער א בילקעלע אדער ס'איז, ס'מיינט די noise, ס'איז דא א noise פון שעורים, ס'איז דא א noise פון א לחם שעורים וואס דרייט זיך, ס'איז אריינגעזעצט אין אונזער אוהל, יעצט פיין, מיר זעהן באלד וואס די imagery דא איז, ויען רעהו ויאמר, אין זאת בלתי אם חרב גדעון בן יואש איש ישראל. נתן אלהים בידו את מדין ואת כל המחנה. וואס איז פשט אין די מעשה? וואס איז פשט אין די מעשה? יעצט, ס'דא דא בעצם איז דא בעצם צוויי וועגן פון אנקוקן די מסקנא פון די מעשה. איין וועג איז אז גדעון האט מורא. גדעון האט מורא, די אייבערשטער שיקט אים ארויס. וואס איז די אות וואס די אייבערשטער שיקט אים? אז גיי, און ער שיקט אים מעין א נבואה, right? ער שיקט אים א נבואה, קומט אים א נבואה דורך א נביא, וואס זאגט כה אמר השם דו גייסט געווינען די מלחמה, און דא זאגט די אייבערשטער שיקט אים א נבואה דורך א conversation וואס ער הערט זיך אונטער. יא דאס איז בעצם איין version פון די דאס. די אנדערע version פון עס אנקוקן איז אז אז די וואס איז פשט אין די חלום מיט די פתרון? יעצט אויב מ'וועט עס צונעמען אביסל, איז אונז האבן שוין געזען אז עס איז דא דא א struggle איבער די agriculture, די סיבה וואס די גאנצע מלחמה האט זיך אנגעהויבן איז געווען וועגן די אידישע agriculture, ווייל די אידן זענען farm people at this point, זיי האבן זייערע, זיי האבן פעלדער, זיי האבן שטעט, די עמלקים און די מדינים זענען nomads, יא, זיי זענען אזוי ווי Bedouins, זענען nomads, so די, so וועגן דעם, זיי זענען יושבי אוהל, right, זיי האבן זייערע tents, און און די לחם שעורים וואס דאס represent כלל ישראל at this point, און by the way וואס איז beautiful דא איז אז די ערשטע part פון די מעשה איז געשטאנען אז ס'איז געווען פסח, ווייל ער זאגט איי איי די מעשה וואס מיין טאטע האט מיך פארציילט זאגט רשי דארט אז ס'איז געווען די טאג נאך פסח, יא ס'איז געווען ממחרת הפסח, און ממילא זאגט דא רשי אז די לחם שעורים איז בזכות די עומר. יעצט רשי זאגט נישט געווען יענע טאג, אבער ס'איז לכאורה משמע ס'איז געווען יענע טאג, די נעקסטע טאג איז אויב אזוי זייער appropriate אז נעכטן רעדט מען פון יציאת מצרים און היינט רעדט מען פון די קרבן פון די לחם שעורים. אבער על כל פנים די idea פון די imagery איז אז די לחם שעורים וואס איז בעצם א שוואכערע זאך אבער דאס represent כלל ישראל האט אונטערגעהאקט די אוהל און די אוהל האט זיך איבערגעדרייט און געווארן אויס. אבער די אות דא איז לכאורה מער פון anything, so וואס האט גדעון פארשטאנען דא? מיט וואס איז וואס איז גדעון'ס מסקנא? so איז אזוי, ויהי כשמוע גדעון את מספר החלום, מספר מיינט די פארציילן פון די חלום, ואת שברו, שברו מיינט ווען מען צוברעכט א חלום, איז so רשי זאגט עס מיינט נישט מלשון צוברעכן, יא, so דער רדק זאגט יא צוברעכן, אזוי האב איך געזאגט. אבער רשי זאגט אז ס'מיינט נישט, עס איז זייער אינטערעסאנט די צוויי טייטשן. רשי טייטשט מלשון כי השבר במצרים, ס'מיינט אזוי ווי עסן, איז אזוי ווי פארקויפן, אז כאילו ווען דו האסט א פתרון איז קענסטו טון עפעס מיט דעם, right? אזוי אזוי טייטשט עס רשי. דער רדק זאגט אז א חלום איז א חידה סתומה, און מ'צוברעכט עס דורך די פתרון, right? בקיצור. ויהי כשמוע גדעון את מספר החלום ואת שברו, וישתחו, ער האט זיך געבוקט, וישב אל מחנה ישראל ויאמר, קומו כי נתן השם בידכם את מחנה מדין. ווי זעהט ער דאס? so אויב דו וועסט נישט זאגן אזוי ווי פריער אז עס איז מער נבואה, איז עס, וואס גדעון זעהט דא איז, אז ס'איז טאקע דא דא מענטשן כארבה לרוב, אבער די psyche פון די מענטשן, זיי ציטערן. יא, ווייל אויב איינער חלומ'ט עפעס ביינאכט, איז ממה נפשך, איז זיין חבר גערעכט אדער נישט? אויב זיין חבר איז גערעכט, מיינט עס אז יעדער דא חלומ'ט פון איין זאך און דאס איז אז אז מען ציטערט פון גדעון. זיי ווייסן גדעון האט א ריזיגע army, טויזנטער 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 מענטשן, און זיי ווייסן אז ס'טוט זיך דא עפעס, עס יא ס'איז יארן לאנג האבן זיי נישט געהאט קיין resistance, יעצט איז דא א resistance. So so option number one איז אז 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 גדעון זאגט okay אויב דאס איז וואס די מענטשן חלומ'ען ביינאכט, אויב די מענטשן חלומ'ען ביינאכט אז זעהסטו דא אז זיי זיי זענען vulnerable, זיי ציטערן און זיי האבן מלא פחד, און וואס מען דארף דא טון איז, די וועג פון זיי מנצח זיין by the way גייט זיין פון amplify ען די פחד, right? רייט אויף די פחד. די די כ'מיין די אנדערע solution איז נאך בעסער, איז אז יענער וואס האט זיך געחלומט האט סתם געחלומט, יא, ער איז אין די מחנה, ער דרייט זיך איבער פון איין זייט צום צווייטן, און די fact אז יענעמ'ס פתרון איז גדעון, דאס זאגט דיך מער ווי anything אז דאס ליגט אויף, די שאלה איז וואס ליגט מער אויף די conscience, די fact אז ער האט טאקע געחלומט אדער די fact אז יעדע משוגענע זאך וואס דו גייסט מיר זאגן גייט יענער זאגן אה דאס איז חרב גדעון בן יואש, right? So יהיה מה שיהיה, וואס גדעון, די information וואס גדעון איז דא ארויסגעקומען איז אז די עולם דא, אפילו ס'איז דא א ריזיגע ריזיגע army, numbers don't matter, ווייל ווייל די עולם דא פחד'נט, און אויב די עולם פחד'נט, און by the way דאס איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך, ס'איז דא אפאר מלחמות, ס'איז דא אפאר מאל די template אין תנך ווען ווען ס'איז דא אזא מלחמה, ווען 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 די די מיעוט געווינט די רוב, בדרך כלל איז עס פאר צוויי פארקערטע סיבות, meaning ס'איז איינס פון די צוויי סיבות אבער ביידע האבן צוטון מיט די זעלבע שורש, אדער די רוב איז over confident, א דוגמא פאר דעם וואלט געווען ביי אחאב, עיין שם שם אין מלכים, דארט איז געווען א ריזיגע army, אבער זיי זענען געווען over confident, און over confidence איז איז א גרויסע mistake, און די אנדערע איז פארקערט, אויב איז דא פחד, אויב די אויב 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 דו האסט א גרויסע army און אינעווענדיג איז די עולם insecure, די עולם איז insecure קענסטו טון וואס דו ווילסט, איז וועגן דעם גדעון האט דא געהערט וואס ער דארף הערן, ער האט דא געהערט אז בעצם דאס איז די אות וואס די אייבערשטער האט אים געוואלט געבן, ס'מוז נישט זיין באופן פון א נבואה, ס'איז קען זיין, meaning דאס איז obviously אויך די acceptable option, אבער עס קען עס קען זיין מער אז די אייבערשטער האט געוואלט געבן חיזוק אין די fact אז קוק וואס דא איז, און בעצם האט די אייבערשטער דא געגעבן די שליסל אויכעט ווי אזוי צו נעמען advantage פון די fact אז אז subconsciously אדער ס'קען זיין subconsciously טאקע, כ'ווייס נישט צו ס'איז conscious, ס'קען זיין ס'איז ממש, דאס איז די idea פון א חלום, די idea פון א חלום איז אז ס'איז subconscious. יא, אז subconsciously אפילו די חברה זענען אמור boast ן, זיי boast ן גרויסע numbers, אבער אינעווענדיג ציטערן זיי. נו, ויחץ את שלושת מאות האיש, שלושה ראשים, האט ער גענומען זיין דריי מענטש, 300 מענטשן און זיי צוטיילט אין דריי groups. פיין, ויתן שופרות ביד כולם, so יעדער האט געהאט א שופר פון די 300 מענטשן, בכדים ריקים, און ליידיגע כדים, יא, ס'איז ליידיגע כלים, כלי חרס לכאורה, ולפידים בתוך הכדים. So, וואס איז די function דא פון יעדע זאך? So די שופרות זענען צו מאכן אסאך noise. ס'איז א siren, ס'איז פחד, די שופרות איז דאס. So, יעצט די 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 לפידים דארף מען דאך וויסן ווי צו גיין, דארפסט דאך זען ווי דו גייסט, וועגן דעם דארפסטו האבן לפידים, ס'איז אינמיטן נאכט, so דארפסטו האבן לפידים, אבער דו ווילסט נישט מענטשן זאלן זען ווי דו קומסט, וועגן דעם דארף זיין כדים אויף די לפידים וואס זאלן באהאלטן די דאס. דאס איז function number one, דאס איז ביז מען הייבט אן די charge. איינמאל מען הייבט אן די charge איז די כדים'ס function גייט זיין אז ס'גייט זיך צעברעכן אסאך אסאך זאכן, קיינער האט נישט קיין אהנונג ווי די noise קומט פון, און ס'גייט פליען פייער, ס'גייט זיין. יא, so דאס איז וואס ער טוט, ער נעמט דריי, ער צעטיילט זיך אויף 300 groups און ער זאגט זיי אזוי, ויאמר אליהם ממני תראו וכן תעשו, קוק אויף מיך און אזוי זאלסטו טון, והנה, אנכי בא בקצה המחנה, איך גיי אנקומען ביז צו די קצה המחנה, והיה כאשר אעשה כן תעשון, ותקעתי בשופר, איך גיי בלאזן מיט א שופר, אנכי וכל אשר איתי, מיין 100 מענטשן. ותקעתם עטס אויכעט בשופר ותגמעתם סביבות כל המחנה. יא, ווייל אונז גיימיר דא surround ן די זאך פון אלע זייטן. יא, so הונדערט דא, הונדערט דארט, הונדערט דארט. מ'גייט זיך אויסשפרייטן ארום און ארום. איך גיי בלאזן די שופר, מיין group, עטס עטס בלאזן שופר, ואמרתם מיט די שרייען לה' ולגדעון. ויבוא גדעון ומאה האיש אשר איתו בקצה המחנה ראש אשמורת התיכונה. ס'איז אינמיטן די נאכט. יא. יא, ס'איז מחלוקת אנהייב שס, ווען די ראש אשמורת התיכונה איז. אשמורת התיכונה מיינט די מיטעלסטע. אדער מיטן נאכט אדער אדער די אנהייב פון די צווייטע דריטל. Exactly. So, ס'איז דא, אויב דו צוטיילסט די נאכט אין דריי, איז דא א מיטעלסטע. בקיצור, דאס איז אדער חצות, אדער אביסל פארדעם. So ס'איז ביינאכט, און איז אזוי, אך הקם הקימו את השומרים, יעצט, meaning, ס'איז א vulnerable situation, ווייל די די משמעות פון די. אשמורת, וועגן דעם הייסט עס אשמורת לכאורה, איז אז ס'איז ס'איז דא דריי, וואס איז די ווארט וואס איך נוץ? וואס איז די ווארט וואס איך זוך? ווען איינער האט א shift, ס'דא דריי shifts, יא? ס'דא בעצם דריי shifts, יא? so, ביי די changing פון די, ווען מ'טוישט זיך, דאס איז די most vulnerable situation, ווייל די חברה זענען אוועק געגאנגען שוין, ווייל יעדער גייט דאך אוועק פינף מינוט פאר די shift ענדיגט זיך, די חברה זענען אנגעקומען פינף מינוט שפעט, און ביז מ'קומט אן, ביז מ', ביז דו ביסט אויף די lookout, ביז דו פילסט confident אין דיין situation, so די פאר מינוט, דעמאלטס איז למשל ווען איזראעל האט געבאמבט די reactor אין איראק כידוע, איז געווען אין די פאר מינוט, ס'איז א מורא'דיגע מורא'דיגע צייט, כ'מיין אפשר אין די Six Day War אויכעט צופרי דעמאלטס איז אויכעט געווען דעמאלטס, קיצור ס'איז א צייט וואס דאס איז די optimal time ווייל דעמאלטס איז די דעמאלטס איז די עולם אזוי אויף low guard. החכם הקים את השומרים, ויתקעו בשופרות ונפץ הכדים אשר בידם, און זיי האבן צעבראכן די כדים מיט זייערע וואס זיי האבן געהאט, ויתקעו שלשה ראשים בשופרות וישברו הכדים ויחזיקו ביד שמאלם בלפידים, אין די לינקע האנט האבן זיי געהאלטן די לפידים, וביד ימינם השופרות לתקוע, ויקראו און זיי האבן אויסגערופן חרב לה' ולגדעון. יא, יעצט, יעצט איז די לפידים פלוצלינג ס'איז אינמיטן נאכט, ס'ווערט לעכטיג, קען זיין זיי הייבן אן פארברענען זאכן אויך, ווער ווייסט וואס זיי טוען, ס'דא tremendous amount פון noise, ס'דא אלע זייטן, ווי דו גייסט איז דא noise, so וואס דאס גייט טוען איז, פאר מענטשן וואס subconsciously ציטערן anyway ווייל זיי ווייסן אז ס'דא א danger, און זיי ווייסן אז ס'דא א ריזיגע army, א untold amount פון מענטשן וואס גדעון האט דא צוזאמגעברענגט, און ממילא וואס דאס טוט איז panic, און וואס די panic גייט טוען איז, אז יעדער יעדער גייט אנהייבן לויפן אין אנדערע directions, so וואס גייט געשען איז אז זיי גייען אנהייבן, עס גייט זיין א stampede, זיי גייען איבערלויפן איינער דעם צווייטן, און גדעון און זיינע חברה דארפן גארנישט טון, זיי דארפן נאר זיכער מאכן אז דער noise סטאפט נישט, מער noise, זאכן צעברעכן זיך, זאכן פארברענען זיך, און יא. ויעמדו איש תחתיו סביב למחנה, און יעדער איז געשטאנען, basically יעדער האט געהאלטן זיין position, סביב למחנה, וירץ כל המחנה ויריעו וינוסו. גיב מיך א second. דאס אפשר ויעמדו ויעמדו איש תחתיו. יא. Anyway, איז וואס איז געשען? וירץ כל המחנה ויריעו וינוסו. איז דעמאלטס זענען, יא, דאס איז א תקיעה. זיי משים לב. גדעון איז תוקע, און די מדינים איז א איז א תרועה. וואס איז די וואס איז די חילוק? דו זאגסט אז ויריעו. מיינט אז די זיי האבן געשריגן פון panic. דאס זאג איך. דאס איז ויריעו. דאס איז דאס איז אייביג די חילוק צווישן א תקיעה און א תרועה. א תקיעה איז א power, איז א power statement. עס איז confidence, עס איז א תקיעה, תקעתם בחצוצרות על עולותיכם ועל שמשיכם. און א תרועה איז א צובראכענע זאך, ס'איז א יללה, ס'איז א crisis, דאס איז די, דאס איז אייביג די חילוק. ויתקעו שלש מאות שופרות וישם השם את חרב איש ברעהו, און די אייבערשטער האט געלייגט חרב איש ביי די מדינים ברעהו, ווייל יעדער איינער האט גלייך גענומען זיין שווערד. און again, זיי זענען נישט פונקט אזוי ווי כארבה, ס'איז דא א לשון אויף די פסוק אז ארבה האבן נישט קיין מושל ושולט, יא, ס'איז די זייער, אין א certain sense זייער power, די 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 מעלה פון פון א raider army איבער א organized army, און דאס איז אייביג די מעלה פון guerrilla warfare איבער organized warfare, איז אז עס איז נישטא קיין rules, נישטא קיין rules, נישטא קיין סדר, א נארמאלע army האסטו א battlefield, battlefield איז דא א סדר, איז דא איז דא rules ווער האט געוואנען און ווער האט פארלוירן, right? דאס אזוי ארבעט א war. יעצט די danger פון guerrilla warfare און פון א raider army איז אז ס'איז נישט, זיי שפילן נישט מיט דיינע rules, right? און זיי האבן נישט קיין סדר, דאס גופא אבער איז בעצם ס'איז א מורא'דיגע powerful זאך, מצד שני ווען ס'איז נישטא קיין סדר, וועגן דעם איינמאל דו ביסט when it fails איז איז helpless, ווייל ס'נישטא קיין שום סדר, נישטא קיין שום מענטשען לויפן קומען און גיין, און דאס איז חרב איש ברעהו, בכל המחנה וינוס המחנה עד בית השיטה צרריתו עד שפת אבל מחולה אל טבת. פיין, אונז גיימיר דא סטאפן. און בקיצור, ס'איז געווארן כאאס מוחלט, און יא, איין מינוט. פיין. דאס איז די מעשה, און מארגן וועלן מיר זעהן וואס וועט דא זיין ווייטער. און שוין. בשלום.